どうも、山ちゃんです。今回紹介するゲームがこちら、シー・オブ・ソリチュード。こちらの簡単紹介と冒頭を実況プレイしていきます。で、こちらのゲームは、Steam の方で圧倒的な高評価を得ており、初リリース日が2019年7月5日、対応機種が、Nintendo Switch、PlayStation 4、Xbox One、Microsoft Windows、Nintendo Switch の方では2021年3月4日にディレクターズカット版、日本語吹き替え対応なので、より遊びやすくなっているとのことですね。美しくも不穏な世界、舞台は幻想的な水没都市。絶えず変化するユニークな環境で泳ぎ、走り、船を操り、怪物と対峙し、様々な困難を乗り越えていこう。アクション、アドベンチャー、謎解きですね。で、ストーリーにかかる時間が4時間ほどでクリアができるので、お手軽に遊べると。で、現在ね、PC ゲームパスの方で入ってるゲームですので、おすすめです。では本編の方へ、やっていこう。タイトル来ましたね。本作は一部のプレイヤーが精神的または感情的に不快に感じる可能性のあるデリケートなテーマが含まれていると。で、ケイのね、旅を通して描いてますね、このゲームは。I'm still trying to piece it together, but I can't. 薄気味悪いな。I'm completely torn apart. I have family, I have friends, and yet here I am. 薄気味悪いな、雰囲気は。Feeling lonely again.What is wrong with me? I'm so tired of it. So damn tired. Boat. There must be a way out of here. I want to change it. Change me! 始まり。これが主人公のケイなのかな？なんか鳥みたいなんだよね。獣人族のような。何があったかも何も覚えていない。正義感が強いんだね。助けてほしいのかもしれない。行かないと。下にね、街のようなものがあるんだよね。いやー、薄気味悪いな、まあ、とりあえず光の方行くしかないよな。目的がないんで。なんか光ってる。女の子。 Hey! Are you alright?Kay, you're here again. How do you know who I am? かわいい子だね。What a silly question. Here, I have a present for you. 何か力をくれた。いやー、綺麗だな。 Wow. I haven't seen a sun in.I don't remember. That's better. Are you ready, Kay? いやー、綺麗だね。あ、なんか BGM も心地いい。どうやったの？ How did she? うん、夢みたい。I must be imagining. Looking for. I know who you're looking for. What? Who do you mean? Not Flair. また何か力くれたね。 This flair belongs with you. Now you can use it too. Go on. うわ、綺麗だな。フレアを放つ。Shoot it?あ、こうか。は
レッツゴー。レッツゴー、レッツゴー。He's waiting for us. Who's waiting for us?あーいいなー、なんか雰囲気最高じゃんこのゲーム。第1章バックトゥーブラック、ベネチアを思い出す。ベネチアなんだってことは、探索してこうか。うわー綺麗だな、なんか絵画みたいだね世界が。どんどん先行くじゃん。待てよ、こっからどうすんだろう。かくれんぼ、空飛んでるし消えるし捕まえれんくねこれ。でフレを放つ。壁は通り抜けられないと。Now I know the flare can't go through walls. あ、いた。多分フレアを使ってくんだな。フレアがキーマンだな。You can fly and be invisible. Oh no, not now. I'll make you leave you alone. 超能力女。どうした？急に天気暗くなるじゃん。Oh. What happened to the weather? フレアはとりあえず何発でも出るんだ。うわっ、はい、打つ。You worthless piece of shit. You have no idea what you're doing. いや、バケモンだな、これ。恐ろしい。She knows my name. Did you do something to the girl? 食ったの？ She is as fake as you are, so I ate her life. 食うの早くね？あ、いけないか。You are worthless. 役立たずだとか言って。まあ、とりあえず。どこ行くんだ？ん？なんか光ってんなあれ。行ける道を探してこう。あ、ボートの乗り降りあるね。あー探索だね、こうやって真っ暗。一体何なんだあの怪物は。化け物だし怖いし。なんだバスケットボールもあるな。おっ、ああ What are those things? There's something trapped in there. あの子助けるか。え、汚れを取り除く。ダメだか。あ、いいねいいね、吸収してる。何か壺に吸収してる。おお、私シンクロ、光を動かす。どういうこと？光を、あー、そういうこと。あいつまで動かすのか。シンクロしたってことは記憶を取り戻してる。I didn't do anything. Leave me alone. Exactly. You didn't do anything. You never do. That's not true. I'm trying. Stop being so cruel. 消えろ怪物。Stop looking at me! Get the light away! It burns! No, you're in my way. 足を降りよう。I need to find more light.
で、光を当てて怪物を追い払ったのかな。どうだろう。ん？こっちも行ける。あ、痕跡あるね。どんなの。いや、また違う怪物来てよ。いや、恐ろしいな。なんかもう演出がさ、ホラーゲームなんだよ。この怪物が向こうに行った時にジャンプしてこう。行くぞ。やばいやばい。おー、怖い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 。恐ろしいなあいつ。あの怪物何なんだろうな。ほんと、はしごの上か。ほんと物騒だぜ。なんちゃあれ。いやー、鳥。Wait. That monster. It seems familiar. 知ってる気がする。Maybe it will help me get out of here. Wherever here is. 手伝ってくれる？光は向こうまで続いている。やべ。行くしょ。気分が悪くなる。汚れを取り除く。Hello. And what are you? You remind me of the girl. あの女の子を思い出すわ。Oh. Do you know her? Oh. She's like you, bright and glowing.Can you lead me to her, please? お？何？すげえ。道が開けた。あ、すごい。綺麗だな。あ、神秘的だな。しゃあ、じゃあ道ができたから行こうか。Do you remember this place? It was our favorite cafe. お気に入りだったカフェ。It's been years. Do you think they'll give me free cake like the first time we came here? Well, technically the first time we were here was 9 months before you were born. Well, now. 子供の時の記憶。Sometimes I forget you're only 12. Come on, let's walk a bit more before we head home. Mama.おお、なんか風情があるな。駅だね。弟ができるんだ。サニー。 I love it. Big sister? お姉ちゃん。 Chloe, did you make me hear that? Hey! やばい、Wait for 埋まった me. 埋まっちゃった。 I'm searching for a girl in a yellow coat. Have you seen her? やばい、oh, I know her. I know herやばい、また怪物が。Step into the water, and I'll take you to her. 怖いんだよな、この怪物。なんとか真ん中に飛ぶ。怪物を見れる。長押しで。うわ、危ねえ。怪物が来てない間に行くぞ。ぐるーっと回ってるな。おっと、
いやー危ねえなあの怪物。怪物はもう大丈夫だ。ここまで登ったら大丈夫だ。空を飛べたら素敵ってそう思わない。どんな怪物にも邪魔されないし、それに目当てのものもすぐ見つかるしね。空飛びたいな、飛べるもんなら。あっちまで泳いでくの？マジかよ。いやーこれきつくね。で、マッチまで泳いでくんだよな。怪物いなくなったよな。しゃ、今行くぞ。やばい、やばいやばい。おっしゃ、あぶねえ。うお、怖え。手前まで来てた。あぶねえ。で、次はこっちか。よし、行くぞ。やべえぞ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 。あぶねえ、あぶねえ。この狭いとこは来れないんだね。やべえ、回ってきた。真ん中に飛び移って、で、向こう岸行こうか。危ないよ。よしよし。さあ、どっか行けよ。いや、でけえなこいつ。ギャラドスかよ。おい、おい、危ねえ。やべやべやべ、滑る滑る。向こう泳いでけ。おっしゃ、行くぞ。まずい。うわー、食われたー。マジかよ。あーあー、恐ろしい。え、どっからスタートこれ。危ねえ、こっちか。おう、リトライが早いわこのゲーム。どこだ光は。あっちか。また怪物回ってきたな。この街が水没して捨てられる前どんな姿だったか思い出せなくなってきた。頭が痛くなる。昔この子がね、住んでた時はこんな水没してなかったんだろうね。だ、この子のなんでこういう形になったのかも多分これから分かってくんだよ。危ねえな。くそ、ぐるぐる回ってやがる。うお、怖え。さあ行け。よし、行くか。ダッシュダッシュ。よっしゃ、行った。うぅ、きついやな。地下も行ける。お、なんだこれ、マジかよ。ホラーゲームじゃねえかよ。うわ、いや、ちょっと鳥肌だったわ。いや、あの好奇心でね、落ちちゃったらやばい、やばいことになった。いやー、次は鳥の怪物ですか。
so sad. 第3章 The Sound of Silence。光がある。うわ手が出てるわ。でけえな。あいなんだよここ。恐ろしすぎるこの世界。Look who's here. Oh God. 影の人間がいた。何なんだこの手は。こんにちは。知らない人。ここは霧がひどいよね。あそこまで大きくなきゃあの鳥も見えそうにない。あなたにも見える。てめえら何者だ。おお、汚れを取り除く。大丈夫？すごい。川の水をなくせるんだな。多分この下に行くんだな。じゃあ行こうか。I'm so happy you're walking into school, Kay. I've been feeling a bit, I don't know, weird lately. That's great, Sunny. Hey, are you even listening to me? Huh? Sorry, was texting my boyfriend. Oh, he's calling me. I've gotta go.Have fun with your friends, yeah? 学校ですね。No, wait. Okay. Bye. I remember this place. This is Sunny's school. School. We're gonna get you. Are you silly? なんだこいつ。Oh my god, you sound like a girl. Do I? I'm just kidding. Oh, come on. Can I take a joke? やばい、襲ってきた。No, I mean, yes.Yes, I can. おっしゃ、今がチャンス。やばいやばい。お、来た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 。来た来た。おっしゃ。いや、怖いな、ここ。シンプルに怖いんだけど。で、追いかけっこで。Hey guys, look!怖いんだけどもこれ。はい。うわ、めっちゃいる。めっちゃいるわ。プレイを放つ。よっしゃ。ナイスナイスナイス。ダメか。どうすればいいんだこれ。おっ、しびれてる。うー、この間に行くんだ。上か。俺は来いよ。で、しびれてる間に上に登ってくんだな。はい、来いよ。サニー。まずい。はい。危ねえ。はい。怖いな。やべやべ。で、来いよ。
っしゃ来い。やべやべやべ、危ねえ危ねえ危ねえ。でとりあえずこっちまで寄せて、寄せてからこれだな、光を照らすと。でギリギリまで来いよ。できてからこうやって倒す。おっしゃ分かってきた。暗い。もうホラーゲームなんだけど。やべ、なんかいる。いや、いるわ。恐ろしい。やべやべ、いるぞ。いるぞ。でけえのがいる。でけえのがいる。は？恐ろしいこと言うな。今は前に進むしかない。やばい。逃げろ。It can't be true. How did I miss this? I knew he wasn't happy at school. But I'll try not to cry anymore. It isn't really that bad, right? I'm so uncool. Maybe I deserve it. Sunny, I had no idea. Why didn't you tell me? サニー泣いてる。あー、分かった。この精神世界か何かなんだね。 Wait! This is all their fault. They made you like this. I won't leave you alone again. I'll help you fight back. Where's my boat?You look a bit chesty. Swim with me, and you can let it all off. No, leave me alone. I need to reach Sunny. 絶対食うよ。 You can't avoid me forever. Wherever you go, I'll be waiting. どうやって行くんだここから。ボートもないのに。学校からはいっぱい声がするもんな。どうする。いやー、ここまでやった感想はもう怖いですね。もう序盤はねすごい綺麗だったんですけど、景色、あ、もうこれジブリっぽくていいやーとか思ってね余裕こいでたら超怖くなってきて、でなかなかね死にゲーですね。フロムゲーほどね、死にゲーってわけではないですけど、でも今後の展開が気になりますね、この後。で、今ね、3章、4章までやったのかな？多分、中盤らへんだと思うんだね。いやー、でも世界観はね、ほんと面白いんで、皆さんも良ければ遊んでみてはどうでしょうか。以上で終わりたいと思います。良ければ高評価とチャンネル登録お願いします。ではまた次回、次の動画、オアライブで会いましょう。お疲れ様でした。ご視聴ありがとうございました。